Pulang dulu ah, mau makan lapar nih perut. Sepi banget kampung. Pada kemana sih? Wah, Indan tuh. Indan lu di rumah dewekan bae, Dan. Emak udah pulang. Iya nih, bete aku nggak ada temennya. Dan, emak masak apa ya? Nah, lapar banget ini, belum makan dari sore. Udah habis, A. Jam segini mah. Nah, terus sama makan apa ini? Makan perut lapar banget ini. Ya kan ada nenek-nenek. Oh, nenek-nenek masak, Dan. Masak apa, Dan? Emang masak? Lah itu kata Dan ada nenek-nenek. Iya, lagi tidur. Bangunin ge. Nek, nek, aku mau makan. Oh, udah disiapin. Lah, oh ya. Oh, nenek-nenek, aku mau makan. Nek, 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 aku mau makan. Oh, makan laun, Dan. Makan nenek-nenek. Bujuk sih, Dan. Gue disuruh makan nenek-nenek. Murun alat banget, Dan. Hai, duh. Ih.